Үөһээ Бүлүү Хоротугар оҕус көлөлөөх суор таҥаралаах Улуу Хоро оҕонньор мэҥэ тааһын сүрэхтэниитэ буолла. Хоролор төрүт өбүгэлэрин үйэтитэр сыаллаах бырайыактара олоххо киирэн Улуу Хоро оҕонньор мэҥэ бэлиэтин дьон-сэргэ сөҕө-махтайа көрдө. Бу оскуолаҕа араас сылларга үөрэммит, ыраах-чугас олорор выпускниктарбыт бары кыттыһан дьоһуннаах бэлэх оҥордулар. Нэһилиэкпитигэр бу маҥнайгы бэлиэ оҥоһулларыгар бары көмөлөспүт, өйөөбүт дьоммутугар, нэһилиэкпит бары олохтоохторугар, олохтоох дьаһалтаҕа махталбытын тиэрдэбит. Биһиги хоролор иккис сылын «Формирование комфортной городской среды» диэн федеральный проекка кытта сылдьабыт. Ол курдук быйыл биһиэхэ хороҕо набережнай тутуллуохтаах, 10 миллионнаах суумалаах федеральнай хаччылаах, улуустан уонна местный бюджеттан софинансированиелаах. Улуу Хороҕонньор Мэҥэ тааһын быйыл туруордубут. Салгыы тупсаран эмиэ проект оҥоттороммут билигин госэкспертизатын ааһа сылдьар. Ол ааспытынан билигин туохха голосование, всероссийскай голосование кытта сылдьабыт. Ол бэс ыйын 12 күнүгэр түмүктэнэр. Ол оннуттан бастаатарбыт хайаан даҕаны уонна эһиил 2026 сылга бу Улуу Хороҕонньор тула сквер благоустройства проегын көмүскүү сылдьабыт. 2006 сылтан саҕалаан манна Ыллык диэн кыраайы үөрэнэр лааҕыр үлэлиирэ. Дойдуларын, сирдэрин-уоттарын, төрүттэрин туһунан дириҥник чинчийэллэрэ. Улуу Хоро оҕонньор туһунан историяны оҕолор кыра эрдэхтэриттэн билэллэр. Өрөспүүбүлүкэ түөрт улууһун хоролоругар барыларыгар сылдьыбыттара, оннооҕор 2019 сыллаахха Бурятия хоротугар кытта тиийэн билсибиттэрэ. Үрдээх самостоятельнай ийэм баа буолааччылар, ырыттылар, барытын оҥороллор уонна хуруйаллар. Ити бу хас сыллааххыный? Ити 2000 хетте сыл эбитэ дуу? 2000 хетте сылдьар. Аан бастаан барбыт. Мусалдан бу? Онно ол үчүгэй бааты көрсөлнөр, үчүгэй бааты хыдьаммыт халгыы атын хоролор эмиэ кэриэх, это тиийиэхпит диэн. Наһаа кэннибититтэн уонна телеграмма ыыппыттара майаҕастар. Үчүгэй бааты куотлаһыыга кытыннылар эҥин диэн махтананнар. Үчүгэй баат. Бу үрэн диэн иһиккэ тиэһи дьыбыппыт. Ол үрэҥҥэ үрэнтэн бу туох булбуппут хатыскытыгар да хитэри таххыбатах наконечник таас наконечник уонна таас туохтарын булаттаабыппыт хыыстарын ону туоһуна хуулаан баран бу Евдокия Николаевна мас иннигэр кистээн кээспитэ дьиэҕэ илдьэ барбаппыт айыы буолуо диэн. Ити былыр тоҥустар уонна хахалар кыргыспыт сирдэрэ диэн. Вот, маннааҕылар сэһэннэринэн. Онту бу буолланна хас да сыл буоламман тиийбиппит хуох этэ. Күтэн хаалбыт. Ону киһи уорар хээхээ буолбата, уонна ол биһи бэйэбит эрэ сырыттахпыт. Интэриэһинэй баайдым. Аны ити итинтэн тугу булбуппут хос түүкэнтэн керамика үлтүркэйдэрин, былыргы керамика үлтүркэйдэрин. Онон олох былыр дьоннор олоро сылдьыбыттара чахчы диэн. Оҕолор наһаа интэриэһиргээбиттэрэ, сөбүлээбиттэрэ дайаннарын. Бастаан бэйэбит туохтаан испиппит. Онтон чэ оҕолор бэйэҕит оҥоруҥ диэн. Онон били туохтарын оллооннорун иһин барытын бэйэлэрэ оҥороллор. Дьуһурнайдар уонна астарын бэйэлэрэ буһараллар, хайдах да буһарыҥ диэн. Эһиги дьуһурнайгыт эһиэ эппиэккит диэн. Онон били оллооҥҥо сөптөөх маһыҥын аара көрдөхтөрүнэ илдьэ сылдьар, үгэ сылдьар буолаабыттар. Аны биирдэ дьуһурнайдар заварка аҕалбатахтар этэ. Ону Евдокия Николаевна кыыһырар буолла дии. Уонна баран хатыҥ хэбирдэхтэрин ылбыта. Уонна аҕалан укпута биэдэрэҕэ. Ону мин аны мин кыыһырабын. Хантан заварка буолуоҕай диэн. Ону уутун өҥө уларыйбата. Инньэ гынан баран амтана наһаа үчүгэй этэ. Онон хатыҥ хэбирдэҕинэн киһи туохтан хөбөбүт. Били ууга оргуттахха амтана боруоста кэлэр. Үчүгэй баҕай, приятный баҕай. Уонна бу дьоннору кырдьаҕастарга сылдьан ахтыы хомуйтарар идэлээх Евдокия Николаевна барааһынай куотлаһыылар буолбуттары туохта сылдьабыт көстөн айылҕа оруону бэс ыйыгар хаамай тупсан турар кэмэ бу. Онно дьэ айылҕа дьалларын астыннын. Бу оҕолор бары билигин улахан дьоннор. Девизпит куйаастан куттаныма, ыраахтан саллыма, өбүгэлэрбит ыллыктарын чинчийэртэн толлума диэн. Дириҥ ис хоһоон. Бу хамыыр иҥин күн кылааска дьарыгырабыт. Дьоннор ыҥыран олор кэпсииллэр, хайыыллар, ону хуруналлар уонна били туохтарын. Бу маннык платн сетка мероприятие оҥоробут. Онтубутун били хаҕырыҥнатан погодаттан көрөн. Шө погода дьиэҕэлэр баппыппа. Бу былыргы өтөх туга хергете. Биһиэхэ өтөх улахан хуох биир эмит баар. Онон хергелерин көрөрүт. Былыр бу хара хиригэр хүттээх элбэх тимир уустар олорбуттар. Вот олор били урудааны тааһаҕаланнар ууллараллар. Ол ууллардахтарына тимирэ туспа, куһаҕана туспа. Тимир хаҕа дэнэр. Оны мунньаннар бу ууран хатска түстэхтэр. Аны былыргы киһи уҥуоҕар бу кириэстэри туоҕа тимир тимирэ барыта бээлэрин оҥоһуктара. Тыынчаҕа сүүс сыллааҕы уҥуох диэбиккит. Итинэ иһигэр туохтаах таастаах, ол тааһыгар хуруктаах, онон биллэр чуоккай. Итини барытын көрөннөр эриэккэ туох оҕолор үрдээн эриэккэстииллэр уонна туохтууллар. Эргэлэри арааһынайы көрөбүт. Бу Роҕорбут биир атпытыгар миэстэбит. Көҥүлэ буох хөтүөлээннэр мөҥүллэ тураллар. Эрдэ бу бэсиигэ. Бу баллана туох типа хат. Биир биир аттаахпыт ону. Акка 500 метрени бар. Миннere хатаан оҕолор миннere хатаан били төһө эрэ очеретынан миннеллер. 500 метр. Онтубут ат сула корго туохтуур ат миннер ат. Ол биир аты булан нэһиилэ көрдөһөн ону астаналлар, оҕолор хаһан ол аты минньэннэр. Вот. Билин да ханыллар биһи бачча лааҕырга тахааччыбыт диэн. Биһиэхэ билиҥҥи лааҕыр курдук буолбатах, оччолорго төрөппүт бэйэтэ килиэптээх арыытын, аһылыгын биэрдэ даҕаны биһи бара турабыт. Уонна баһылыкпыт Чиряев Семен Николаевич төрөппүт Осипов Руслан Николаевиһы кытары бэйэлэрэ бензин буланнар оҕолорбутунаан ол дьэ Сунтаарга айаннаабыппыт. Уонна паромщиктары кэпсэтэн билэр буоланнар өссө босхо иҥэн сылдьан үрдээх үчүгэй. Бу биһиги хоробут уонна Сунтаар хорото харыйа ойуур быыһыгар саһан кэлбит курдук түспүппүт, олорбуппут. Уонна ол туохпутун ситиһиилэрин, үптэрин, хаччыларын онно диэн туттарар эбиттэр. Онон биһи кыра эрдэхпититтэн хоролор буоларбытын билэ улааппыппыт, ол иһин дьэ ол оҕолорбутугар тиэрдэбит. Уоннаттан суор таҥаралаах хоролор диэн эмиэ оҕо эрдэхпитинэ истэр этибит. Оҕолорбутугар ону үөрэтэр оҕолорбутугар тиэрдиэхпитин наада этэ. Ол кэнниттэн Уус Алдан хоротугар барбыппыт. Онно Чараҥ уонна Майаҕас диэн нэһилиэктэр 500 киһилээхтэр. Сунтаар хоротугар 300 киһи, Өлүөхүмэ хоротугар айаннаабыппыт Өлүөнэ өрүһүнэн, онно тиийбиппит эмиэ 500 кыайбат. Көрдөххүнэ барыта нууччалыы сырайдаах дьоннор сылдьаллар, ол гынан хоробут диэн билинэллэр этэ. Өрүс хабар татуар түһэрэн кэбиһэллэр, буотун дьэ кутталлаах айан. Онтон тиийэммит наһаа үчүгэйдик онно ыалдьыттаан аймахтаргытын кытта билсэн бу сылдьыбыппыт, оҕолор астыммыттара. Аан бастаан эриэн үөн диэни көрбүппүт, сардаана сибиэкки көннөрү өрүс кытыытыгар үүнэн турарын көрбүппүт, хайаҕа тахха сылдьыбыппыт, кырдьаҕастартан ахтыы хомуйбуппут, тыатааҕыны хайдах бултуулларын инигин дьэ туох улаһыы элбэх, кырдьаҕастар элбэх этилэр. Онтон ол курдук сылдьан бараммыт алта сыл сылдьыбыппыт кэнниттэн Борбуев Спиридон Олегович оройуна сэбиэдиссэйэ буолан баран биһиги сыалбытын ситэрбитигэр Бурятия хоротугар бардахпытына табыллар диэн онно барбыппыт. Эмиэ оҕолордоох учуталлар. Хори хотун 11 оҕолоох диэн ол хоту Хори оройуона биир нэһилиэгэртэн биһиги олор улуус киинигэр барбыппыт. Ыарыы ковид кэмигэр Бобуулааҕын үрдүтүнэн хоролор үөһээ Бүлүүттэн арахтылар ыраах сиртэн иһэллэр диэн биһигини оттон бүтүн улуус баһылыга уонна үөрэҕирии салалтата бары көрсүбүттэрэ сүрдээх үчүгэйдик. Тото биһиги сахалыы үгэспитинэн ол өбүгэлэрбит дойдутугар тиийэммит саха тылын учуутала буоларын быһыытынан мин сир-уот аһаппытым, көрдөспүтүм этэҥҥэ сылдьарбыт туһунан. Онтон Улан Үдэҕэ тиийэммит Государственнай университекка үс учуонайы кытары бэйэбит эмиэ чинчийэр үлэлии сылдьар кыргыттардаах этибит. Олор көмөлөрүнэн сылдьан биһиги урукку өттүтүгэр билэрбинэн биһиги Монголия уонна Кытай ыккардытыгар сирдээх дойдулаах дьоннор тиийэ сылдьар эбиппит хороҕо. Бу дойдуга кэлэрбитигэр кус-хаас тойуктаах хоролуу хаҥалаах диэн дьон өйдөөбөт саҥатынан хаҥарат сылдьыбыппыт. Онтон Ол ити ньуоҕа-ньаҕа, диэлги-даалгы диэн тыллары түөрт строкалааҕы урукку айанньыттар айым туох суруна суруйан хаалларбыттарыттан билэр этибит буоллаҕа дии. Сөп. Онтон хим биир сэрии алдьархайыттан бурдук сонун сири көрдөөн тиийэн кэллэхпит бу тымныы дойдуга. Уонна биирдэ биирдэ кэлбэппит үйэ ханна эрэ ыаллаһан олоро-олоро бүтэһигэр туму кэллибит. Уонна Бу Бурятияҕа баран истэхпитинэ баар сирдэр-уоттар ааттарын сурунан испиппит икки хахатлын учуутала уонна оҕолорбутун кытары биллэн турар хааскаҕа устубуппут. Итиччэлээх элбэх үрэхтэри, итиччэлээх элбэх хайалары бу хороҕонньор хайдах дьонун-сэргэтин илдьэ айаннаан кэлбитин сөҕө-махтайа санаабыппыт. Уонна оттон айаннаан истэхпинэ куруук саныыбын. Бу сирдэргэ били нууччалыы уһуруллан тураллар, үтүө айаны баҕарабыт диэн. Ону биһиги буллана маннык тыл уларытыахха диэммин Тубу Софрон Романовичтыын сүбэлэһэн баран эҕэрдэлии көрсөбүт, айхалынан атаарабыт диэн. Тоҕо диэххэ Монголияҕа ээ буквалары аһара элбэх этилэр, ҕылар да бааллар этилэр. Сөп. Уонна памятникпын буоллаҕына мин Горнай улууһун киинин тайаҕын көрө-көрө ымсыырар этим. Онтон билигин биһиэхэ дьоһуннаах үчүгэй скульптор оҥорбут оҥоһуга кэлэн Өссө киэн туттан ыччаттарбыт кэлин кыра оҕолор даҕаны кэлэн туппахтаан көрө-көрө үөрүөхтэрэ. Баараҕай мэҥэ таас айан суолун кытыытыгар киһи хараҕар быраҕыллар гына тупсаҕай сиргэ турда. Улуу Хоро оҕонньор дьэбир оҕуһун үрдүттэн ырааҕы көрөн олорор.